Hola, ¿qué tal? Nos encontramos una vez más aquí en su taller de carpintería, aquí en Palmar de Bravo. En esta ocasión pues vamos a elaborar algo relativo a lo que es el mes patrio, pues lo que es un servilletero para que ustedes lo puedan colocar en su cocina o en el comedor, o incluso lo pueden regalar a la persona pues a quien más les agrade. Bueno, para realizar nuestra pequeña manualidad, ¿sí? Vamos a ocupar algunos materiales, los cuales pues generalmente pues tenemos en casa, ya sea materiales reciclados. También en este caso vamos a ocupar lo que es el material del MDF, conocido como cartón prensado, ¿sí? Vamos a ocupar un pedacito de unos 9 centímetros de largo por unos 4 de ancho. Este espesor pues, es de 18 milímetros. También vamos a ocupar dos pedacitos de MDF de 15 centímetros por 10 de ancho. También vamos a ocupar lo que es una lija, un lápiz. Vamos a ocupar lo que son pinceles suficientes, y pues con estos colores pues le vamos a dar vida a lo que es nuestro servilletero, pues obviamente ocupando diferentes colores. Estos son pues colores de agua, y también pueden ocupar colores acrílicos, y también vamos a ocupar un poquito de resistor. Bien, miren, aquí podemos apreciar que tenemos nuestras maderitas de 10 por 15. En estas maderitas, como podemos ver, trazamos algunos dibujitos. Es una pareja de bailarines. Pues con nuestra sierra de cinta pues vamos a disponernos a recortar lo que es todo nuestro contorno de nuestra figurita, teniendo pues mucho cuidado. Vamos a hacer lo mismo con nuestra figurita del bailarín. Como podemos apreciar, ya nuestra bailarina pues ya está lista. Igual pues vamos a disponer a recortar. Bueno, finalmente nuestro billetero ya lo armamos, ¿sí? Y pues ya lo pintamos a mano, usamos pinturas acrílicas, ¿sí? Para después ustedes les pueden dar un acabado brillante con algún barniz. De esta manera quedó terminado. Y pues, como les vuelvo a recordar, septiembre, mes patrio, ¿sí? Ya es un bonito detalle para que lo coloquen en su casa, ya que por el momento pues no puede salir uno, pues todos en familia pues pueden elaborar pues un trabajo, una manualidad, una decoración para pues con toda su familia. Pues de mi parte es todo. Espero que haya sido de su agrado este pequeño curso de carpintería, y no olviden visitar la página de Palmar de Bravo, ¿sí? Comentarios también, hacer los comentarios, y de mi parte es todo. Mi nombre es Leo, y que tengan un bonito mes.